Oke teman-teman, jadi di sini saya udah gambarkan trafo, dioda sama elko sama kipas DC dua-duanya. Jadi cara sambungan kipas DC dua-duanya kita pasang dulu, sambung dulu power supply-nya. Jadi ini kabel bagian AC masuk ke 12 volt. Ini juga ini langsung masuk ke 12 volt juga. Dan min sama plus elko digabung. Nah, digabung seperti ini ya. Terus positif dari dioda masuk ke positif elko, dan negatif dari elko masuk ke negatif negatif dioda. Negatif elko masuk ke negatif dioda. Dan berikutnya CT dari trafo masuk ke min sama plus elko yang digabung ya. Oke, jadi masuknya seperti ini. Boleh lihat? Nah, jadi cara sambung power supply-nya seperti ini. Dan berikutnya kita akan sambung kipas DC-nya. Oke. Jadi berikut ini saya ambil dulu negatif. Berikut ini saya akan ambil kabel positifnya di sini. Positifnya masuk ke sini. Ini positif dari elko. Ini tambah. Terus ini negatif. Negatif dari elko sebelah kiri ya. Kita putar kabel. Jadi ini kabel ya. Ini kabel. Nah. Oke, jadi ini adalah kabel min ya. Dan berikutnya kabel CT ini masih terhubung ke trafo juga ya. Jadi kita ambil dari jalur ini aja. Ini kan kabel CT juga ya. Jadi kita ambil dari sini, jalur sini ya. Ini disebut CT. Nah, terus cara sambungnya ke kipas DC seperti ini. Ini kipas, ini kabel plus dari kipas sebelah kiri, dan ini min dari kipas sebelah kanan. Jadi min dari kipas sebelah kiri ini kita gabung ke plus kipas sebelah kanan. Jadi seperti ini kita gabung. Terus ini kita pasang kabel seperti ini. Dan berikutnya ini positif dari kipas sebelah kanan, dan ini negatif dari kipas sebelah kiri. Seperti ini. Jadi cara sambungnya min dari kipas sebelah kiri kita masuk ke min power supply. Dan berikutnya positif dari kipas sebelah kiri dan negatif dari kipas sebelah kanan kita gabung. Jadi ini masuknya ke CT. Seperti ini.
Dan berikutnya positif dari kipas sebelah kanan. Sebelah kanan ini masuk ke positif kipas sebelah kanan ini masuk ke positif power supply. Jadi cara sambungnya seperti itu ya. Jadi cara sambungnya seperti ini. Kipas kita itu anginnya sangat kencang ya. Tapi misalkan kita gabung kipas ini sama kipas ini di salah satu power supply, pasti otomatis kipasnya jalannya berkurang ya. Pokoknya pemutarannya sangat berkurang ya. Jadi anginnya nggak kencang ya. Jadi kalau sambungan seperti ini pasti anginnya sangat kencang dan power kita yang panas, udara panasnya sangat keluar. Dia akan pembuangannya itu sangat kencang. Jadi power kita aman dari panas. Jadi caranya seperti itu. Jadi mungkin teman-teman yang belum paham tentang video saya bisa tanya di kolom komentar, dan saya juga membuat video ini untuk berbagi pengalaman ya. Jadi mungkin teman-teman yang nonton video saya silakan di subscribe, dan mungkin teman-teman suka sama video saya silakan di like dan silakan di share ke grup-grup ya. Oke teman-teman, jadi cara sambungnya seperti ini ya. Ini adalah putih, ini adalah kabel CT ya, dan ini adalah flash, dan ini adalah min. Jadi cara sambungnya saya jelaskan ya. Jadi kipas ini kabelnya ini ya, ini dua-dua nih, min sama flash. Ini juga min sama flash. Jadi ini adalah min sama flash digabung ya. Jadi digabung ini kipas dua-duanya, ini min sama flash digabung. Jadi seperti ini cara pemasangan, cara gabungnya seperti ini. Jadi kipas sebelah ambil flashnya, terus kipas sebelah ambil minnya. Jadi digabung. Jadi digabung untuk masuk ke CT dari power supply ya. Jadi ini digabung untuk masuk ke power supply. Dan berikutnya, dan ini positif, kita masuk ke kipas sebelah kiri ya. Terus min dari kipas sebelah kanan kita masuk ke power supply min, dan CT dari power supply berarti masuk ke min kipas kiri dan positif kipas kanan. Jadi seperti ini cara sambungnya, seperti ini. Oke. Jadi cara sambungnya sangat simpel ya. Jadi saya berikan tutorial ini agar teman-teman bisa tahu ya cara pemasangannya. Kalau misalkan kita gandeng dua-duanya di satu min sama satu flash, pasti putarannya itu sangat kecil ya. Oke, kita akan tes bersama-sama ya. Ini saya akan colok ke listrik ya. Ini kabel listriknya saya akan colok ke listrik ya. Oke, kita akan colok. Saya akan colok. Nah, itu. Jadi anginnya sangat kencang. Ini udah nyala ya. Kipasnya udah udah jadi ya. Jadi anginnya itu sangat kencang ya. Ini saya tes sama plastik ya. Jadi ini kita baru simpan aja di sini. Kekuatan anginnya itu sangat kencang ya. Nah, sangat kencang ya, langsung terbang ya. Jadi seperti ini ya. Nah, itu langsung terbang ya. Jadi kekuatan anginnya itu sangat kencang, berarti power kita panas juga tidak bakalan rusak ya, karena sedotan dari pokoknya pembuangan kipasnya sangat kencang ya. Jadi panas di dalam power kita juga semakin mendingin ya, karena sedotannya itu pembuangannya itu sangat sangat kencang. Misalkan kita gandeng dua-duanya di satu power supply, pasti otomatis kipasnya jalannya pelan-pelan ya. Oke, jadi caranya seperti itu.